Bono intwe rero mpaka eparapara yokorigereria omoauditor agagoteba ng'a eparapara eria ekorwa public works offices egende Nyamira hospital, eyio na omoauditor tari okong'a omogeni ogoteba. Iga agateba ng'a eko egasi ekorire iga ere of substandard materials, buna akwo na akarami gagocha goika mambia ende karwe ororo. Agateba ng'a equality ya egasi ekorire teri ngiya, oyio na omoauditor tari okong'a omogeni. Igo ntaete gotebia omogabana agende aikaranse atebie abanto ba Nyamira ng'a natagete abakorere egasi tonyore amatunda ya devolution, gose iga atagete omocheso oyo ororekane omocheso o paka na panya. Egento ekebe sana, ng'a nonya na erituko chibesa echi togoteba chia chiakanetwe abanto omwaka elfu mbili ishirini na moja, ng'a echinde na amadeni abete ng'a ekero omo omogabana omokoro Nyagarama akwete araire mochari, ng'a bado abanto bande bagateba ng'a barabwo ne econference barenge Pinecone Hotel Kisumu. Mpaka abobisa bane twarenge nabarabwo emochari boronge, emanye koba ng'a abachete bagaakanwa chibesa 2021 ekero omogabana are obisi. Abanto bande twarenge na omokutano nabarabwo Nairobi aiga tokoboria amang'ana ya industrial park, naende onyora ng'a amarieta abo agarikire ng'a igo bachete bagaakanwa chibesa. 2021 ekero barure obisi. Igo totagete koboria omogabana agende achoke ebinto. Okonya gocha oko na koirania chibesa chigo chigosira ne chie county yaito ya Nyamira. Ekiagera ekero acha rero arara arare na abobisa abaakane sitting allowance abeke chigari amafuta naende airane ai aiche gocha rituko rinde echi ne chibesa togosaria chie county. Ng'aki omogabana agosinywa korwa ebank statement nonye ninche bono iga nintaka kogenda ase ebenki nsabe ebank statement yane korwa 2019 mpaka bono. Igo nkoegwa chionsi pi, lakini bono intwe omonto tamanyete ng'a gavana okanire tabwati bank statement, ng'a eki naki egento agocha goteba ng'a ng'a tabwati inchera akoenda achie koegwa ebank statement. Tokoboria ng'a chiripoti chiaruete rende emekutano ekero mwamenya Kisumu amatuko ishirini, ng'ai chiripoti chiria tuko tworokia rende nki mwachete gosomiwa amatuko ayio. Bateba ng'a intwe ntobwati ripoti. Ng'ai ebinto bire abanto aba mwakanete chibesa ng'a mbabwate board meetings karibu milioni I mean elfu mia tano sabini eakanire buna sitting allowances lakini supporting documents omoauditor osabire nchiyo. Igo twaordeire omogavana arwe all those documents naende ekero agocha ase ecounty tokomosaba ekero agocha esenate korwa ecounty ya Nyamira achoke ebinto biaye. Amang'ana y'okonya gonsokia kera engaki buna inche omoseneta bw'ecounty ya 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 Nyamira, ng'a inche nkorete omogavana ota otari koreta binto ogwesokia iga ere egento ekebe. All governors barenge aa rero, igo bairaneria amaswali abo, babangete ebinto biabo buya, bairanire gochika ase baruete chicounty, asara teiyo ase ecounty. Intwe bono toche rero naende airane, naende ache documents nchiyo, egento ekebe sana. Igo omogavana, please, choka enyomba yago. Choka enyomba yao, ekero ogocha eseneti inche na ebinto biao, obangete boronge, naende totari gosaria chinsa. Gone. Korwa chitariki emerongo kianda chi'omotienyi o ikomi na rimo mpaka tarehe kumi na nane chia December, ng'a iga ase amagoko ishirini, mobisa taiyo omonene orenge ecounty ya Nyamira, igo barenge Kisumu, Pinnacle Hotel ba bakorerwe etraining baragera buya barara. Na documents chigotworokia inki bachiete gokora econference eye neyaki yarenge, matumaini ki ekorete ase ecounty yaito ya Nyamira, gose chiripoti chiku chikworokia na inki bakorete ororo nchiyo. Yagera abaseneta baserie omogavana airane achie koreta documents chire boronge. Echi chionsi oroche na abanto bakoenda barike egento na gosign, lakini tori goteba ng'a econference neyaki yarenge. Naende serikali teiyo eratome abafanyikazi bachie komenya hoteli. ase amatuko emerongo ebere. Iga ekorekana ng'a ebinto ebi obi obirugire torete ruu totebe ng'a chibesa mbuya chitumekire. In total, abanto baminto ng'aki omogabana agochia atumie ase oko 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 okorageria abanto hoteli chimilioni kumi na saba, na abanto ba Nyamira mariogo ataiyo, ase amabera amanene, ng'aki ng'aki amang'ana ayio akoba eh? Na egento eke tokoboria igoro ya emunicipality, buna nabatebetie igoro, igo totagete torigererie ng'a ecounty yaito yamesire buna chi chimunicipalities chinde. Moende ase Kisumu, ase tokobaa chibesa chia chimunicipality buna Nyamira, nabo mokorora egasi ero. Twabwate abagavana zaidi ya saba bare goappear. Gochi koiraneria amaswali na ng'aki chibesa chigotumeka ase ecounty ya Nyamira. Ntagete nainche ntebie abanto be ecounty yaito ya Nyamira, buna egekao kia omogavana bw'ecounty ya Nyamira Amos Nyaribo, okiaere ase enchera ya ghafla, aba senator baria bakobera ase ecommittee ekorigereria ng'aki chibesa chigotumeka ase ecounty ya Nyamira, bayanyora buna omogavana tareteti documents chigosupport amang'ana aria aborigwe na omo auditor general. Bono ntete nkwane ebinto bire number one, intwe buna abaseneta otokorigereria chiripoti chiarure ase ofisi ya omoauditor, eye mbwate ne eripoti ekorwa ase omoauditor general, iga agoteba ng'a chibesa chichete ase ecounty ya Nyamira takonyara goancherana na amang'ana aria abangirwe na omogavana bwe county ya Nyamira. Igo otebire ng'a eripoti yaito iga ere ase egesongo adverse. Yaani nigo tobwate eripoti ekorokia ng'a chibesa chia ecounty ya Nyamira ochitumegete bobe. Bono ntaete abanto bane be county yaito bamanye ng'a egento gekoera narwanerera amang'ana aya, nkeri ng'a ekero togocha kobaga chibesa, ngocha tore twarigererigwe buna ng'aki chibesa chiaito chigotumeka. Igo omogabana oito amanye mapema ng'a bono nkobeka are ecounty yaito ase akong'u, ekiagera onye eripoti y'omwaka oyo Ju 30th June 2023, ekero are omogavana, gegoteba ng'a Nyamira teri gotumeka chibesa, iga emineti ng'a togocha korigereria ng'aki chibesa chikobagwa, Nyamira ngochiere kourwa chibesa ekiagera ntiri gotumeka chibesa. Ase igo, ekero tokorangeria omogavana, tari ng'a tokomorangeria ase eng'encho tobwate ebitina nere, eke na egento kegokorekana ase chikaunti chionsi, tori korora kaunti chinde omogavana ogoteba ng'a nki gekoera omoseneta akora akondangeria gochia Nairobi. Igo bagocha ba explain batoretera document.